Ok, kuj nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus yom, kuj hnub no kuj rov qab los ntsib kuv dua lawm yom. Hnub no kuv yuav los qhia peb siv lub Google Map no na, los yog hais tias phem thim yom. Piv txwv li tias lawv cov tub hluas nyuam qhuav tuaj hauv nroog tshiab tshiab no tseem tsis tau paub chaw zoo thiab tsis paub tias yuav mus qhov twg rau qhov twg li cas no na yom. Ces kuv los qhia peb siv lub Google Map no na, ua thiaj li ua rau yus mus yus thiaj tsis yuam kev no xav. Ces peb yuav tsum nkag mus rau lub Google Map no yom. Ok, thaum peb nkag los rau lub Google Map no ces peb pawj tam neej cia ces yuav pom tias peb nyob rau qhov twg, pom tias kuv nyob qhov twg na yom. Kuv tam sim no kuv pawj tam neej cia ces nws pom tias kuv nyob rau qhov twg. Kos lav nis hais tias nej li phem thim los nws zoo li no na, nws zoo li no yom. Ces nej lwaj rau ntawm qhov no na, nej taus rau ntawm qhov no na, ces nej lwaj rau qhov daus thiam ntawm no yom. Ces nws yuav pom ua cov ua daim phaj xoom mib tib li no na yom. Nws tsis yog phaj xam mib tib thiab qhov no na, nws yog xoom mib tib xwb thiab. Ces nws yuav pom li no, piv txwv tias kuv yuav mus tab laj xaub no na yom, ces kuv sau saum no. Kuv piv qhov no rau saib yom. Ok, kuv sau tias tab laj xaub yom. Ok, ces nws yuav khwb los li no yom. Ok, nws yuav pom tam neej nws qhov liab liab no na, qhov no yom. Lawv lub tsheb los mus thiab. Qhov tam neej qhov no yom. Ces nej taus mus rau qhov tias xeeb thav ntawm no na. Ok, ces nws yuav pom hais tias txoj kev mus li cas rau li cas rau puag tim no yom. Ok, rau tim tab laj xaub no ces peb pom, thaum peb pom tau li no lawm ces peb taus mus rau qhov tias lawm ntawm no na. Kuv piv xiam, kuv piv xiam. Ok, ces peb taus mus rau qhov lawm ntawm no. Thaum peb taus mus rau qhov lawm no ces nws yuav zoo li no na. Ces thaum peb caij tsheb los yog peb nyob ko taw mus ces tus lub xom los yog qhov chaw peb nyob ntawm no nws yuav txav raws txoj kev xiav xiav no na. Txawm nej mus txoj twg los xij li cas, nej mus li cas los xij na nws yeej yuav raws txoj kab xiav xiav no raws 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 coj kom los txog kiag ntawm tab laj xaub no na yom. Nws yuav los txog kiag ntawm no, ces nws yuav los txog ntawm no. Yog hais tias nej yuav mus Kheem Khoom no xav yom, hais tias nej yuav mus Kheem Khoom yom, ces kuj ntaus tias Kheem Khoom rau yom, ntaus tias Kheem Khoom, ok. Tsis yog Kheem, qhov no kuv sau yuam kev. Kheem Khoom. Ok, ces nws yuav pom tam neej li no yom, nws yuav pom tam neej no ces nej rov qab ua li qub xwb, nej taus rau qhov tias lawm no vim tias thaum peb taus rau qhov xeeb thav ntawd ces nws yuav pom li no lawm yom. Ces peb taus rau qhov lawm no, ok, ces nws yuav zoo li no, peb yuav mus raws txoj xiav xiav ua xim dej me ntsis tom no los xim tsuj nej tsuag zog me ntsis tom no los yeej tau, peb yuav mus txoj no los yeej tau. Txoj ua xim tsuag zog no ces nws yuav mus qeeb zog na yom. Ho txoj ua xim dej los yog xim xiav li no no ces nws yuav mus ceev zog. Txoj tom no ces lawv yuav qhia hais tias tshab loo xib nas this, nws yuav qeeb zog 4 nas this yog peb mus txoj tod. Ho yog hais tias peb mus txoj xiav xiav no ces peb yuav mus nrawm zog 4 nas this yom. Tab sis nws yeej los rau tib qho no ib yam nkaus xwb, nws yeej los rau ntawm Kheem Khoom no xwb yom. Qhov no ntawm txoj kev Kheem Khoom no mas nws tsis yog los xaus rau qhov no na, nws los qhov no. Ntawm qhov no yog qhov chaw nres tsheb yom, qhov chaw nres tsheb. Yog peb los rau qhov no lawm ces peb yuav tsum los mus rau tom no, mus rau ntawm qhov chaw nres tsheb no na yom. Nres tsheb loj los tau, nres tsheb cov los tau. Ib qhov chaw nres tsheb yog qhov hauv qab no yom. Ntawm no ntawm Kheem Khoom na, ntawm tab laj Kheem Khoom, tab laj kas khwm yom. Los yog tias peb yuav los nres tsheb pub tom no los yeej tau ib yam, tab sis kuv neb nam hais tias qhov zoo tshaj plaws ces peb los nres tsheb rau ntawm dwj ntawm no yom, ntawm dwj no. Yog tias tsheb cav, yog tsheb cav no ces peb khuam los nres rau sab hauv qab no na, lawv muaj neeg zov tib si ntawm kev ntawm qhov no yom, muaj neeg zov ntawm no tib si os. Ho saum dwj no mas zoo nres rau tsheb loj xwb yom, zoo nres rau tsheb loj xwb saum dwj no. Ok, vib thi los siv Google Map ces kuj yooj yooj yim li no xwb, yog hais tias qhov twg yog tias nej tsis nkag siab ces nej comment ces kuv mam li los ua video teb rau nej los yeej tau ib yam yom.